Dès que Pinocchio ne sentit plus ce lourd collier désagréable et humiliant autour de son cou, il se mit à s'enfuir à travers champs, sans s'arrêter une minute, jusqu'à ce qu'il eût rejoint la grande route qui le ramènerait à la maison de la fée. Arrivé sur la grande route, il regarda la plaine qu'elle dominait et vit parfaitement, à l'œil nu, la forêt où il avait eu le malheur de rencontrer le renard et le chat. Il vit s'élever au milieu des arbres la cime du grand chêne, auquel il avait été pendu, mais qu'il regarda d'un côté ou de l'autre, il ne vit nulle part la petite maison de la belle enfant aux cheveux bleus. Alors il eut une espèce de triste pressentiment, et se mettant à courir de toute la force qui lui restait encore dans les jambes, il se retrouva en quelques minutes dans le pré où s'élevait naguère, mais il n'y avait plus de petite maison blanche. Il y avait à sa place une dalle de marbre sur laquelle on pouvait lire cette douloureuse inscription. Sigi, la petite fille aux cheveux bleus, morte de chagrin, pour avoir été abandonnée par son petit frère Pinocchio. Je vous laisse imaginer l'état du pantin quand il eut déchiffré tant bien que mal cette inscription. Il tomba face contre terre et couvrant de 1000 baisers cette pierre mortuaire, il éclata en sanglots. Il pleura toute la nuit et le lendemain matin, au lever du jour, il pleurait encore, bien que n'ayant plus de larmes dans les yeux, et ses cris et ses plaintes étaient si déchirants et si perçants que toutes les collines alentour en renvoyaient l'écho. Et au milieu des larmes, il disait « Oh, ma fille! Pourquoi es-tu morte? Pourquoi ne suis-je pas mort à ta place, moi qui suis méchant alors que... Et mon père? Où peut-il être? Oh, ma fée, dis-moi où je peux le retrouver, car je veux rester toujours avec lui et ne plus jamais le quitter. Plus jamais, plus jamais. Oh, ma fée, dis-moi que ce n'est pas vrai. Tu es morte. Si tu m'aimes vraiment, si tu m'aimes vraiment, si tu aimes ton petit frère, revis. Redeviens vivante comme avant. N'es-tu pas malheureuse de me voir seule et abandonnée de tous? Si les assassins tâcheront de nous voir à la branche de l'arbre, alors je mourrai pour toujours. Que veux-tu que je fasse ici tout seul en ce monde? Maintenant que je vois que je vous ai perdu, toi et mon père, qui va me donner à manger? Où irai la nuit? Qui me fera un vêtement neuf? Oh, il vaudrait mieux 100 francs mieux que je meure. Moi aussi, oui, je veux mourir. Tout à son désespoir, il voulut s'arracher les cheveux, mais ses cheveux étant de bois, il n'eut même pas la consolation d'y fourrer les doigts. Cependant, au-dessus de lui, dans le ciel, passa un gros pigeon qui, s'arrêtant, les ailes déployées, lui cria d'une grande hauteur. « Dis-moi, mon enfant, que fais-tu là ?»« Tu ne le vois pas, je pleure !» dit Pinocchio, en levant la tête vers cette voix et se frottant les yeux avec la manche de sa veste. « Dis-moi, ajouta alors le pigeon, ne connaîtrais-tu pas par hasard, parmi tes camarades, un pantin qui s'appelle Pinocchio ?»« Pinocchio? Tu as dit Pinocchio ?» répéta le pantin en se levant d'un bond. « Pinocchio, c'est moi !» À cette réponse, le pigeon descendit rapidement et vint. « Dans ce cas, tu connais aussi Geppetto ?» demanda-t-il au pantin. « Si je le connais, c'est mon pauvre papa. Il t'a peut-être parlé de moi. Tu m'as conduit auprès de lui. Mais il est toujours vivant. Réponds-moi, je t'en supplie. Il est toujours vivant. »« Je l'ai laissé il y a 3 jours au bord de la mer. »« Que faisait-il ?»« Il se fabriquait une petite barque pour traverser l'océan. Ce pauvre homme, ça fait plus de 4 mois qu'il parcourt le monde à ta recherche. Et comme il n'a jamais pu te trouver, voilà que maintenant il s'est mis dans la tête d'aller te chercher dans les pays lointains du Nouveau Monde. » Combien y a-t-il d'ici à la plage ? demanda Pinocchio avec anxiété. Plus de 1000 kilomètres. 1000 kilomètres ? Oh, cher pigeon,
cher pigeon, que n'ai-je des ailes? Si tu veux venir, je t'y transporte. Comment? À cheval sur mon dos. Tu pèses lourd? Lourd? Pas du tout, je suis léger comme une plume. Et sans plus attendre, Pinocchio sauta sur le dos du pigeon, et mettant une jambe d'un côté, l'autre de l'autre, comme font les cavaliers, il cria tout content: Au galop, petit cheval, j'ai hâte d'arriver. Le pigeon prit son vol, et en quelques minutes s'éleva si haut qu'il touchait presque les nuages. Arrivé à cette hauteur extraordinaire, le pantin eut la curiosité de se pencher pour regarder en bas, mais il fut pris d'une telle peur et d'un tel vertige que pour éviter de tomber, il s'attacha étroitement, nouant les bras autour de son cou, à sa monture à plumes. Ils volèrent tout le jour. Sur le soir, le pigeon dit: « J'ai grand soif. » Et moi, j'ai grand faim. Arrêtons. Ils entrèrent dans un pigeonnier désert, où il y avait seulement une bassine pleine d'eau et un panier rempli de vesses. Le pantin de toute sa vie n'avait jamais pu souffrir les vesses. À l'entendre, elle lui donnait la nausée, elle lui retournait l'estomac, mais ce soir-là, il en mangea à en éclater. Et quand il les eut presque finis, il se tourna vers le pigeon et lui dit: « Je n'aurais jamais cru que les vesses soient aussi bonnes. »« Il faut le savoir, mon garçon, » répliqua le pigeon. « Quand la faim parle vraiment et qu'il n'y a rien d'autre à manger, même les vesses deviennent exquises. La faim supprime. » On fit en vitesse un petit somme et en route. Le lendemain matin, ils arrivèrent au bord de la mer. Le pigeon déposa à terre Pinocchio, et ne voulant même pas s'entendre infliger des remerciements pour la bonne action qu'il avait faite, il reprit aussitôt son vol et disparut. La plage était pleine de gens qui criaient et gesticulaient en regardant vers la mer. « Qu'arrive-t-il » demanda Pinocchio à une petite... Il est arrivé, un pauvre papa, ayant perdu son petit garçon, a voulu monter dans une petite barque pour aller le chercher au-delà des mers. Et la mer aujourd'hui est très mauvaise et la barque est sur le point de sombrer. Où est la barque? La voici là-bas. Regardez où je pointe mon doigt, dit la vieille en désignant une minuscule embarcation qui, vue à cette distance, avait l'air d'une coque de noix avec à l'intérieur un petit homme tout petit. Pinocchio fixa les yeux de ce côté et après avoir regardé attentivement, il lança soudain un cri perçant. « C'est mon papa! C'est mon papa !» Cependant, la petite barque, battue par des vagues furieuses, tantôt disparaissait, tantôt réapparaissait, surnageant sur leur crête, et Pinocchio, debout sur la pointe d'un haut rocher, n'arrêtait pas d'appeler son papa par son nom et de lui faire des signaux avec ses mains, avec son mouchoir et même avec son petit chapeau. Et il sembla que Geppetto, bien que fort éloigné du rivage, ait reconnu son fils, car il enleva lui aussi son chapeau, lui fit un salut et par geste lui fit comprendre qu'il serait volontiers retourné en arrière, mais que la mer était si grosse qu'il ne pouvait ramer ni se rapprocher de la terre. Tout d'un coup arriva une vague terrible et la barque disparut. On attendit qu'elle revienne à la surface, mais la barque ne reparut plus. « Pauvre homme !» dirent alors les pêcheurs qui s'étaient rassemblés sur la plage, et marmonnant à voix basse une prière, ils se mirent un mouvement pour retourner chez eux. Mais ils entendirent un cri désespéré, et se retournant, ils virent un petit garçon qui, du haut d'un rocher, se jetait à la mer en criant « Je vais sauver mon papa !» Étant tout en bois, Pinocchio flottait facilement et nageait comme un poisson. Tantôt on le voyait disparaître sous l'eau, emporté par la fureur des flots, tantôt il réapparaissait, une jambe ou un bras, hors de l'eau, à une très grande distance du rivage. Finalement, ils le perdirent de vue. Il avait disparu. « Pauvre enfant !» dirent alors les pêcheurs qui s'étaient rassemblés sur la plage, et marmonnant à voix basse une prière, ils s'en retournèrent chez eux. Sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. E così sia.